talamh Imeoidh as her gciall Déanfaimid is scíth ligint is na rudaí seo a riamh Rachaidh Rachaidh magus sam sé an féin ní bheidh isad is ní labhróidh muid faoi riamh mar bhíonn sé le fág an an féin mar bhíonn sé le géibh an teag cuian swi faoi rám ag cuian trína céile sí san bhán is Stóirín náirn das a mé ní rairíg dúr bhfuil éon duine all the héamh tá tú ag gurí go deirí go fánaí sé leat gach ile le ach ní héann sé de thró no ní héann sé de thró fécin is de Stóirín Tom faoi de riocht fág marí seach tú ag an ílam díomh a curí níl mé an amnan seo mé gafa leat leis up far na riamh le ma héibh san istim ní web ná an féin nu higamm don le bhaid mar seo is tú marrá nu láir é seo nu láir do mé seo Is sí me sí fag na hí he fatí san bhí bring leidí aga arm go ditig mé is nach mé gur mar ríis cuiile hí Tit an darcha is sí sé mar chrí Gafa leat an céad roiach ní am a bhí aon deisnú seansa na thug tú mé is cred mé sa grasa site imime ceann is féidir lo Fáin amach sé siar ó sin go jo Ní bhacin éon duine lam níos mó ní bhacin éon duine lam mana dhéanann so is níl amach gur bhac fa céile duine